Dan namaz faraz, eski kan imam pe lir a haute voix, eski nou bizin lir oubien res trankil oubien nou bizin lir a voix basse? Alor, kan nou pe koz isi, petet nou pe koz konsernan Souratul Fatiha. Alor, Souratul Fatiha, lezot soura, nou pa lir lezot lektir, zis la diverzans konsernan Souratul Fatiha. Lopinion predominan, kan imam pe lir a haute voix, nou pa lir par deryer, nou gard silans, nou ekout imam. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له. Kan le Koran pe lir, alor gard silans, ekoute. Ekoute, وأنصتوا, e gard silans. لعلكم ترحمون, afin ki nou gagn mizerikord d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me si imam, apre so lektir, li finn donn enn moman ki li gard enn silans pou dimoun par deryer, li kapav lir Souratul Fatiha, nou lir. Me si imam pa donn letan, pa donn okenn letan, nou pa bizin lir, lektir imam, li reprezant nou lektir. Par kont, dan bann salat ki imam pa lir a haute voix, salat Zohar, salat Asar, dernie rakat Maghrib, de dernie rakat Salatul Isha, ladan, nou bizin lir Souratul Fatiha a voix basse kan nou pe lir deryer imam.